ちゃともじゃの DIY 時々キャンプでございますね。今日は、持ち運び式の折りたたみのテーブルを作っていきたいなと思います。折りたたみといっても足だけの折りたたみになりますが、天板と足と、作っていくんですけれども、僕はキャンプが好きなのでキャンプに持ってったり、あるいはここに自宅の庭なんですが、このお庭でですね、たまにバーベキューを一人だったり友達呼んだりしてやってるので、そこで使えるようなテーブルを作っていきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。Coast I rock it most times, no sweat. Me to you, get what we do and never forget. Now's the time, fall out of line and take your first step. Feet, five, four, four. I smell hip hop and I want some. And I spy with my little pie. 2 turntables, spin a record so fly. Fly like an eagle or soar like a pigeon. Lay it on thick, could give you just a smidgen. A little devil do you, all you have to do is listen. Music be the movement, everybody on a mission. LAX, my mics get checked. Coast to coast, I rock it most times, no sweat. Me to you, get what we do and never forget. Now's the time, fall out of line and take your first step. Feet, 5, 4, 4. I smell hip hop and I want some. And I spy with my little pie. 2 turntables, spin a record so fly. Fly like an eagle or soar like a pigeon. Lay it on thick, could give you just a smidgen. A little devil do you, all you have to do is listen. Music be the movement, everybody on a mission.
rocking, most times no sweat. Me to you, get what we do and never forget. Now's the time, fall out of line and take your first step. Feet, pop, funk, I smell hip hop and I want some. And I spy with my little eye 2 turntables, spin a record so fly. Fly like an eagle or soar like a pigeon. Lay it on thick, could give you just a smidgen. A little dabble do you, all you have to do is listen. Music be the movement, everybody on a mission. LAX, my mics get checked. Coast to coast, I rock it, most times no sweat. Me to you, get what we do and never forget. Now's the time, fall out of line and take your first step. Feet, pop, funk, I smell hip hop and I want some. And I spy with my little eye 2 turntables, spin a record so fly. Fly like an eagle or soar like a pigeon. Lay it on thick, could give you just a smidgen. A little dabble do you, all you have to do is listen. Music be the movement, everybody on a mission.では完成したので実際に組み立てていきます。
では今回の動画いかがでしたでしょうか。組み立て式のテーブルなんですが、実際使ってみて、端と端を丸棒1本で固定してるんですけれども、それだけだとね、ちょっとやっぱグラグラ揺れてたので、改良が必要かなとは思ってます。例えば2本にしてみたりとか、そこもちょっと、また他のテーブルだったり、いろんなものを作るときに、ご紹介していければなと思っています。ぜひ皆さんも割と簡単にできるんで、ぜひチャレンジしていただければなと思います。これからまた1週間に1回、または2回、キャンプ DIY、いろんなものを上げていきますので、楽しみにしていただければなと思います。ぜひこれからも、応援よろしくお願いします。チャンネル登録、そしていいねボタン、ぜひよろしくお願いいたします。ではまたお会いしましょう。じゃあねー。